Sering batuk nggak sembuh-sembuh? Atau sesak nafas? Saatnya kami coba Etawa Plus. Susu kambing Etawa, solusi untuk paru-paru sehat. Susu Etawa Plus ini adalah susu kambing Etawa murni yang dapat mengatasi masalah pernafasan. Manfaatnya antara lain dapat mengatasi masalah pernafasan dalam tubuh, mengatasi asma, sesak nafas, nyeri dada, paru-paru, dan dapat meningkatkan kekebalan tubuh. Jadi buat kalian yang pengen produk ini langsung aja cek link di bawah ini.